on air. Tabuk City on air. Tabuk City on air. Know what is happening in our city. Listen and participate in city conversations. Latest updates and information about your local government units under the administration of City Mayor Darwin Estraniero. Be updated. Be informed. Listen to Tabuk City on air. Live at 92.1 Gimpong Radio. Every second and last Wednesday of the month, 12 noon to 1 p.m. Tabuk City on air with Mayor Darwin Estraniero and anchored by the City Public Information Office. Tabuk City on air. Naimbag nga aldaw manen kanya tayong amin gagayem kakabsat ken kakailan kasamot kariti amin nga agbuy-buya ken agdingdingag iti daytoy nga programa tayo Tabuk City on Air. Daytoy nga programa ket idadulwan garot iti Office of the City Mayor Engineer Darwin C. Estraniero together with our City Vice Mayor Attorney Dick Balo kasama dagiti amin nga City Councilors and dagiti department heads iti City Local Government Unit of Tabuk, and of course our City Information Officer Ma'am Aurora Amilig. Da kami garot ni makadwayo siak ni Ian Jeffrey Adatu. Kan siyempre makadwayo manan Jesse Magia. And of course, Sir Jesse, makadbatay mat lang iti technical department ni Engineer Kurt Salvita, kasamat ni Sir Reddy Retotal, dagiti staff iti Tabuk City Public Information Office, kan dagiti staff iti Gimpong Radio. So, mabuybuya tayo mat lang, babaan garot iti Facebook page iti Tabuk City Public Information Office, kan iti Facebook page iti Gimpong Radio. So, kadang iti amin nga kakailyan tayo, you can share dito nga programa tayo, tapnod ado pa iti makadingag, kasamat nga makabuya. And ipigpig sayo pa eh. Yes, we have YouTube sir. Iti Tabuk City Public Information Office niya. Kan adamot lang iti Zino application nga mabalinda nga i-download di cellphone data no anywhere, anytime they can open data ket mga ganda tayo. So worldwide po tayo mga kaibigan. Iti daytoy nga programa iti City Local Government Unit of Tabuk. So itata sir kat makadwa tayo garo dagiti bisita tayo manipot iti SDO Tabuk, iti Schools Division Superintendent ni Dr. Benedicta Bigamatero, iti nasaong opisina kasamat nga makadwa tayo iti may sapay nga department head iti City Special Concerns and Coordinating Office. Ay nagkamali pala ako doon sa isang letter ko last time, but then ganyan po talaga. Makadwa tayo ni Sir Glenn Wansi. So isuda po iti makadwa tayo tatanga aldaw karag iti aming nga viewers kan listeners, mabalin kayo nga comment babaan iti Tabuk City Public Information Office no danto dagiti damagyo. Hope nga masaludsod tayo dagitoy kadagiti bisita tayo, and of course once again you can share daytoy garod nga programa tayo niya. So itata before nga mapantayo kadagiti saludsod nga naka-prepare ditoy dinggan tayo pay garod iti kablaaw dagiti bisita tayo unan ta ni Ma'am Benedicta Gamatero, Schools Division Superintendent iti SDO Tabuk. Naimbagal daw ma'am. Naimbag nga bigat Sir Ian. Isang masagana at mapagpalang bagong taon sa ating lahat. And good day to all po, to our supporters, to our partners, and to the whole of SDO Tabuk City family. Special greetings of course to the whole CLGU team headed by our City Mayor, Engineer Darwin C. Estraniero, and all the city officials and employees. It's an honor po to be with you today as the guest in this day's air program. Okay, thank you very much Ma'am Gamatero, and syempre iti kakaisuna nga head iti City Special Concerns and Coordinating Office, Mr. Glenn Wansi, for your opening statement. Yes, Jesse, ayan. Kat good afternoon kadagiti amin. Good noon gayam kadagiti amin nga listeners tayo iti Tabuk City on Air, especially dagiti iti different barangays kadagiti datoy cities kan amin nga followers tayo iti Facebook page, kan of course kahit kumot nga kablaawan dagiti pamilya nga adayay Toronto, Canada nga sigurado nga agur-uray damot iti update na rito. So naimbag nga aldaw tayo amin kakailyan.
Ayan, so apo isuliti makadwa tayo iti daytoy nga programa tayo. And of course later on makadwa tayo to ni Ma'am Mari de Latot iti daytoy nga programa tayo. So Sir Jesse kan kasamot ka iti amin nga agdingdingag kan agbiboya iti daytoy nga programa tayo. Last week garod ngay ket naangay daytoy City Athletic Meet. Iso nga itata ket kumustaan tayo mat iti result na daytoy napalabas. Damagan tayo garod kani Ma'am Benedicta Gamatero. Ma'am, kumusta di napalabas nga City Athletic Meet tayo? Sir Ian, kunakmat nga talaga nga successful dahito 2025 Tabuk City Athletic Meet tayo anya nga nakandak idi January 9 to 11. Agduduma digiti venues tayo, of course, ngam ti main nga host is the Tabuk City National High School, and some of the events nakandak dito People's Gym. Tapos adapay nakandak ijay Kalinga National High School. So at least DJ we also covered inya DJ nga events nga napan tayo mat and nasaksihan tayo nga talaga nga nagadumot lang dagiti nagbuya nga family members dagiti athletes kastambat nga syempre naragsak dagiti amin nga nangabak ken kastambat dagiti amin nga naki-join ditang City Athletic Meet whether you win or loss ngay ket at least adati experience nga makunada inya. Kasi nga talaga kasamang iyan kasi distributed gamin di ko di venue ti ko ti events like no swimming ko may isang resort di Villa Rosalina kan syempre di taekwondo and combatives ka di most of them ka di Bulanao kasi ti pakasarakan namin di gym so nga nawara-waras di ko ti venue dagiti events although napintas mo di panakaisayang kat na rin yung city meet tayo na naglipas mo nga wanti ko natin yung untoward incident. So before nga bantay ti saludsod ko ni Sir Glenn Wansi, babalin siguro nga damagan tayo pa niya dagiti challenges or dagiti experiences nga siguro na na-observe iti SDO Tabuk during dito'y napalabas nga athletic meet, ma'am? Oo, yes sir. Kas kagangay adala ta dagi challenges tayo anya or man anya nga kita ti program implementation. Ada dagi talagahan tayo nga nakita idi planning stage kas kumadi gamin bigla nga nayalis ti venue tayo iti taekwondo iti Kalinga National High School. Naki-coordinate kami actually dito in charge ti People's Gym nga mandan sa nagkinaawatan di terms of reference nga di gayam nag-reserve matlaang dito People's Gym kat da kami matlaang gayam. So nga bigla nga naialis di jay. So tinaging problema on the part of our district contingents. DJ bigla nga panangi-ferry da kadigi athletes da DJ Kalinga National High School. Although natugunan damot laang DJ, DJ garod di concern ijay nag-rush da nga talaga di preparation DJ venue. Anyway, manageable pa laang mat. So DJ tiim mo na nga nakita mi nga challenge during the activity itself. Digiay mo problema mi kadagito inin billeting manageable pa yung latamot ta DJ garod talo nga district iti na host ito Tabuk City Central School at medyo limited ko na talata na kasla limited kumbaga di nin billeting rooms pero nakaya na namot pa lang kit di and then may isang billeting school tayo magsaysay East nga kunada gaputa dito sentro dito dagupan iti nakabilitan da nagproblema da di kasla ko funds kumbaga no panangi-ferry da kadagi athletes da ijay Bulanao. So nga tikong ko nami to solve siguro da iti nga concern in the future medyo nagkurang kami sa contingency planning which we really have to emphasize with our districts in the future, no? So DJT on the spot nga challenge me. Tidad duma diginin although ko na tayo nga generally successful mo iti panaka-implement iti city meet tayo. Ngum adadagi coaches tayo nga kumbaga handa pa nga fully equipped with the necessary skills on coaching.
So mo tayo mat nga numaminsan dagay coaches tayo kat nagbalinda nga coach because the athletes made them kas dyan. So emergency nga coach da, but they do not yet have the necessary skills on how they are going to coach. So Knowledge. di aramidan tayo tata is really to upskill them through trainings. Tap na itikas ta oray matlang adagay basic rules ko of the games kat amuda. Ti may isa nga kasla, although natugunan mo't adalat na nga dyan kunak, medyo naladaw dyan do mga equipment nga gagangay nga kasjay. Di kunak adamot ti contingency tayo nga activities tayo nga at the start of the game na kita mo ti tournament managers kat digi immediate nga masapol ko mga madamot digi ready nga materials or equipment ijay ni so lang ti inusarme kaslakas jay. But then jay kunak earlier these challenges were not a problem at all because we were able to resolve them as we started with the activity naman. So, ilang percent yung challenge? Hindi naman talaga siya challenge in general, ano? So, kaya tayo mo't pala nga rinemedyoan amin dagijay. At least nakita tayo dagitang observations. Kanamong kadi kasamang iyan may experience as one of the coaches before when I was in DepEd before is talaga yung coaching, ma'am. Parang they just joined the coaching for additional paper for promotions. Kasi samot, ma'am. Pero hanmot kindi nga amin adulat talaga ko natin yung skill nga kwang nga coaches. But for me, my observation is siguro di kaya aduti handle na nga games kat maibingay kumatap no masurwan na gito ko na tayo nga potential nga teachers nga agbaling nga coaches tayo. Oh yeah. That's At true. least ngayon nakita tayo garo dagita niya, sir. So hopefully later on danto dagiti dato mapay nga events ngayon pagad-adalan tayo dagita nga banbanag. And how can we address later on she will answer that. So mapantay pay garod ka ni Sir Glenn Wansi regarding dito support mo iti city government kasi talaga nga nakita tayong piman iti city government who is all naging Always very supportive. supportive sa mga events din ng DepEd. So dato'y garod ni Sir Wansi, kumusta tayo man iti naging support iti city government through your office po? Yes, ayan. Kat ti support the city government through the fund and initiative of our mayor. Kat we have given a 2 million fund for this city meet. Kat in remedyon ni mayor dito ipimanta siyempre in our office kat adagamin ti naka-budget nga pananarya sa ti paranto ti upcoming karaa. So we have given 2 million for the sports equipment kada gidad dungo pa nga kailangan uniforms. So makita mat kat nga dressan tayo mat nga actually adalata dagiti kurang. Anto mo ibagamot nga we have given perfect iti amin nga dawaten data actually no minsan kat limited mat amo tayo mat nga the fund is only support niya. Ang tayo mat nga maited amin di kasapulan da. Sila ti kanayon ko ibagbaga nga kasarata dagiti na purchase tayo yung sports equipment kat tingas tamin kat direct tatan binaliwan min direct nga receive iti GSO iti school division tapno isuda iti mang evaluate no anyan to ti kurang paranto iti karaa kasi hamot nga amin nga equipment kat mausar into no karaa at adamot iti gamit to jay siguro mangusaran da ka dito training so at least kat during this budgeting for this coming karaa kat basbasit mo tinan ti ma-purchase tayong equipment kasi naala tayo mo tiraduman niya so digay ti maiba kaming support nga maitid tayo so thank you very much kini apo City Mayor Darwin Estraniero iti na-remedyo na nga fund for the city meet. Sir, siguro i-clarify ko lang basit before we'll proceed iti data next nga question tayo. Parang ilang percent yung sa support natin no kitkitan tayo jay support no na i-budget tayo bang gusto kan umanay ba naging sufficient po ba? Yes, kada kami mo ti pagnaan na. So anya di isubmit iti DepEd kada kami school division office nga mapunduan isu diay iti pinunduan tayo met. So aga po kada isuda no anyaman dagiti may PRs. Hanga aga po kada tayo isuda mo ti makamo eh. We are only giving the budget to the
division no anya di kasapulan da. So adamo di gid mga kumurang isu di nga pagmimitingan min no anya di mas priority tayo nya. So tahan tayo mo nga maited amin man di kasapulan do. So manageable mo nga kun ni ma'am nga naited tayo mat. Actually naited tayo mat dagiti no percentage nga kun kat may bagak siguro mat ati 80% kun ako na tahan ko makita da mga kata ada dagiti da gamin nga parts nga nabawasan mit adamo dagiti da mga equipment da. So iti kamayat na man nga na it's a good coordination with the Mama Gamatero regarding iti sports coordinator tayo ta kanayon da nga umumay nga apan mi coordinate. So may baga kumot nga mayat iti relation nga no anyaman dagi kasapulan kaya mimot nga maited di kayan iti city government laan. Sir Sa Jesse? bagay, Sir Ian niya na-mention mo ni Sir Wansi dagiti support ti karaakan diti about the winning athlete. Siguro dawat talang kanya na noon niya bati specific nga kwa nga tulong nga maited ti city no dumteng to diti ko natin mga karaa. Yes, actually ket han nga mabaling specific kung natin talaga nga the whole fund is from the city government. Okay. Yeah. Sir, Taga how po much? amin iti. How much, sir? So iti na pagtutungtungan ngamin kastoy gamin iti budget of the division ko ti city youth and sports ket 10 million. So di 10 million nga di hamot nga mabalin nga iti tayo amin para iti sports kasi adamot iti other programs mimot iti youth. So tingkas namin kung namin 8 million. So gaputa talaga nga din present piman dagiti from the division nga kurang DJ. So isu nagbi-meeting kami the other day nga makita mi ket talaga nga kurang ta 12 million ti proposal da. So awanon nga talaga ti pag-source out tayo amo tayo mo iti problema tayo pa iti budget tayo iti city government. So tinawagak ni Mayor kat paspas mo piman iti panang sungbat ng iremedium kuna na isong ako nak ti ultimo remedyo na kat i-release ulat ta amin iti fund iti division ti youth and sports nga 10 million ta i-remedyo nanton i-replenish nanto into no June. Which inform me kasamang iyan, hindi lang sports kasi may upcoming pa ma'am, di ba, na regional press conference. Is that included to your program, No, sir? it's not included. Ibang that, ibang that one is yun. numamingsan day takot agapula tayo pan ni Apo Mayor DI. Iremedyoan ni Mayor DI latang nga may ikan. Aso sa balin to funding day, sir. Okay. Dumawat dan to aman At least clear. Wan. Kasta mo lang di same with the city meet nga inremedyoan ni Mayor iti funding natin city meet. So kada kami lang talagang purely for this coming regional meet and youth and sports. So tiremedyo na so na-satisfied mo issue da. At imbag ata nagwon ni Mayor nga kunan nga release all the budget of your division iti sports and youth i-remedyo tayo to replenish na into no adan to ti supplemental kunan na. So the jemot akit kas lang isugal ko mo ata kahit ko lang mo ang maikantay mo iti masatisfy mo iti division office tayo regarding iti request da ito upcoming karaa tayo. So kasi iti panang support tayo. Baka top 10 to, sir. Possible. Adam mo dagiti makita tayo dito pa nagbaliw na ta. Adam mo dagiti barong techniques nga makita siguro nga maramid kan may sa anyway dani ma'am dito no mai-consider to kung madya Muay Thai mai-count ko mga gold makita ka dito ti dakkel nga umangatan na kasi dilas karaagamin datayo ti nag number 1 ijo kailang nga carry di 7 golds. Oh, sayang. So nung i-carry 7 golds adayo ati ayan ti tabuk. O so tata nung ako nito update ni ma'am nung mai-carry di Muay Thai kasi dito batang Pinoy nga sinuportaran man ti City LGU ket di isu dati nag-offer all iti the whole Philippines iti team ti tabuk iti Muay Thai. Ayun. So da amin tinangala ti Goldman so dito tikit kita nga no may consider iti counting iti gold iti Muay Thai ket dakkel nga potential nga umangat iti tabuk iti dito kaming karaa. Okay. Ay, at least na clear data kanya tayo niya, sir. Madamag mi man kasi adati met idati city nga recognition in through nya adati certain amount na rito, di ba? Para kadagiti na nga bakti city athletic meet maikandamat lang ba iti certain amount or dagiti mga ngabak lang iti regional meet kasi? No, we are basing only on the ordinance kasi. Ti makaala lang is iti regional. Sa regional. One regional lang. Is iti the ordinance and then national. Then and those represent the city in the event iti DepEd. Dagijay. Represent da like example for the
dagiti coming nga palarong pambansa dagiti. So adda ti naka-budget. So this ure mo lang dito Batang Pinoy kailang ti the problems during the Batang Pinoy ket last quarter kami ket hanti may budget diayen may ited kada isuda. So anyway ure hanti na ited diay tapno may bakak lang ti support ket we give 10,000 each kada ginapan ti Batang Pinoy. Nagdakkel diay nga support nga naited nga han nga amo numamingsan dagiti parents nga numamingsan ket deta ti bagbagada nga apay nga awan ti support nga dida nga amo nga di mo ti paspasami iti tournament club officers da nga or managers nga no anya di submit da ngamin ti office issue lang dagiyat addressan mi niya tap no mai-clear tayo kasa diri no mo Facebook ta siya ti mangirwaran nga kun da nga awan ti support ti LGU di da nga amo nga iti request da iti may isang event gamin ket 5. So inikan mi suda sa 10,000. So di gayam pinagbalin na nga 7 pero no anya din na-submit issue ati may kan. Yeah. So tingkastada anyway nagtutungtungan mi nga fund da amin mat lang diay. Nga handa nga mo nga digay na i-additional da issue dito quick lang mo awang kanubagi nang fund da amin diay kasi tikas kasta tayo. So we are basing all dagiti necessary documents nga i-submit kada tayo. Hamot nga mabaling namang titilatang awan iti basis tayo. Diya tiket ko nga idawat kan ibaga kadagiti parents dagiti players tayo nga maited tayo amin iti support hanggat kaya. Actually nagdakkel nga ited tayo kasi di last year iti Batang Pinoy nga napan nga tagatabok sakto 2,000 lang. Pero tatta gapot na makita mi nga adda pa iti fund kasi last quarter na inted tayo amin. Order ni Piman ni Mayor no anya ti kaya tayo nga maited nga support kada gito ited tayo latay so nga inted mi amin nagdakkel diay nga 10,000 each ket kas lang nga na-handle tayo ti pamasahe da nga napan Palawan. So dagi jay ti maidanon ko nga support tayo. Okay, oras tayo gagayim kakabsat kan kakailyan. It's now 12:23 in the afternoon. Ado pa iti oras tayo. Ma'am, agsabli tayo lang kani Ma'am Benny niya regarding dito breakdown ti medal tally. Damagin mi man no sino ti nag-champion, mano ti naalat ti gold, silver dagiti different districts during dito napalabas nga kwa tayo dito athletic meet. Ewan, sir, yan. Actually, dito anti-record tayo. Ti elementary, consistent nga, dito result tayo ti overall. Kundi elementary kan secondary standing. So, ti Southern Tabuk District iso da iti nag-champion with 51 goals iti elementary. Tapos 160 secondary, giving them a total of 157 golds. Ay, 157. Dakpal ita. Second, iti NTD, 2060 gold ti elementary, 40 iti secondary. So, nagdakkel ti diferensyada, 66 golds ti second or the first runner-up. Then, may katlo ti Eastern Tabuk District, elementary gold, 16, secondary 12, giving them 28 golds. And Western Tabuk District, iso ti nakaala iti third runner-up, with 8 golds, 5 for elementary and 3 for secondary. Sabagay, from time immemorial, taglablaban lang mga NTD kan STD. Oh, during my time, sir, NTD kami. NTD. Palaging Kasi NTD. Timang mangyari kami kat ambunan tayo man, diba? Ti Tanas. O, Ti nangyari, ti nangyari no apay nga kasla quote-unquote na disgrasya kung natay latan. Iti Northern Tabuk District kat basi ti entries da nga jay swimming. Kat ijay swimming, there are like 72 games ata. Ay, sayang. Iso Dami. nga medyo dakkel. Tata nga year awan iti gymnastics tayo. Medyo hantayon sa pay nga competitive kadatoy nga sports. Iso nga hantayo nga nagi-field iti gymnastics tatang. Dayto iti may nga pangalalaan nga iti daddo mga Athlete. nga daddo mga division iti Nangatong adu nga golds. Ta adu matlaeng just like swimming, adu matlaeng ti golds na iti Pero sa regional meet at karaman ti athlete iti nya gymnastics ma'am. oo, sir iyan. So nga medyo agalanganin tayo nga taawanon day tamay sa nga pagalaan iti adu nga golds. Oo, sayang dapat no madonto dagiti athletes tayo niya dagiti Kan kwa sir gamin makijoin to dito. medyo ko adu ti masapol na gamin daytoy gymnastics nga event.
hoping nga no maka procure tayo to kadagitay gadgets da, the equipment da. Barbareng laeng no mairugi tayo. So Ganun, ngorti ano, bagbagak, pero kung madigay laeng dagi awampay laeng iti equipments na, wag kadamag kung kuna da artistic gymnastics, men and women division. Siguro medyo nakurangan dati mutlaeng iti skills ta. Masapul sa nga gala tayo iti na Trainer. pintas nga trainer tayo nga Trainer. Kailangan. Oo, DJ ti maysa. Kan may sa talaga nga manugamin ti venue diti ma'am nga pagpraktisan Uwan. ng iti ubing tayo. We're eyeing at ti mari-prepare nga gym, DJ Division Office. At least today dyan, medyo ma-close isuna. So, barbareng mabalintay ito nga pangrugyan, DJ nga Pagpraktisan. pag-trainingan tayo iti gymnastics. Ti masapul na nga talaga, it's a closed gym. And the facilities na kakasjay. At least mangrugrugi tayo mutan, mutan tinaornong tayo nga rubber mats. Mausar tayo nagyay. Just like the other events, yung agusar ti rubber mats, baka agpanayon tayo tumanan iti procurement once nga malpas da gym tayo ijay division office. Ayun, congrats karagiti amin nga Athlete. naka-gold, silver, kan bronze, or any nga place you, at least nga kat mayata nakijoin kayo. And good luck. Benggit. Oo. Sa Benggit pam- yata ma'am ang Yes venue po, ano, for Sir Karaa. Jesse. This February, di ba po yun? Nayanak man na sir ayan regarding iti gymnast kasi actually tama i-update ko mot nga during 2019 before iti pandemic kat pinunduan tayo rito iti city government. Iti issue di nagatang adapay lang equipment ti gymnastic kan inbaon tayo issue na nga nag-training di Manila with the fund of 300,000. Kasanggasat na that time kat iti 2020 kat issue mo di pandemic. Issue nga han nga natuloy. Ah. So this coming nga daduman ngamin nga kwata yon, haandan nga kasangay nga limited fund tayo mo ten nya dakkel gamin iti magasto di gymnast. So alakman na iti manen nga gundaway ada gamin iti rumrumwar nga dagiti time gamin mangsungbatan tayo nga dagiti issues gamin nga rumrumwar kasara ito inkwada iti Facebook nga sports removed from the city meet due lack of fun kuna na. So dito kat dagito siguro mang is issue dito kat handa siguro mot amuti gapuna. So dagito na i-remove kuna tayo nga halmat nga total nga remove dagito no dikat dito kat na evaluate mod iti city division office tayo nga dagiti kaslangay nga awan unay tinalala nga golds for 3 years. Kat syempre tikitan tayo data tapno halmat piman nga masayang mat daytoy panang pantayo ket dagi dati possibility na mat nga makaala ti gold. Correct. Han Sila nga yung ikabil tayo masusuportahan, awen. oo. Di amo tayo nga takasara ito numalagip yun di 2023 nag number 5 tayo nagbalin tayo pa nga number 4 kasi dati continuation di kara di apayaw. Ket basit dagiti players tayo pero potential da iti makaala ti gold. But idi last year nga ni ta amin nga events tayo ket ikabil tayo nga talaga nga makita tayo kat duma gamin tapno at least may concentrate tayo kadagidya talaga nga ada potential na nya. So handa kumamat nga agbalin nga issue nga kuna da nga hangapan no digat na evaluate da tapno maikabil tayo mat ano anya dagi talaga nga makaala ti gold pero dito kat continue mat nga support tayo kadagiti sports. And, And including iti ko Batang Pinoy ket ore man no handang nga nakasali di mabalin na sumali da Batang Pinoy adala tamot support ti LGU manen ijay. So dayto ket nagtutungtungan iti duang di both LGU and di DepEd dayto tapno awan ti pinabasol no maminsan niya. So kadagiti parents handa maawatan tamay sa dati nagtawag kanya din explain ko commit kanya na tanaawatan nan kasi ti amuda ngamin kasangay nga ma-deprive siguro ta apay nga handa nga punduan diay han nga kasjay so in-explicar tayo nga na-evaluate no anyamot dagiti nakaalala nya ada gamin daydi dumanga dangay ti kuna dangay nga ije pala ang time iti elementary dakit kasta ko example na iti softball ba ma'am niya nag-champion Sir. nga high school nga Little League. maintain da ije agbanawag Little League. digay ada grassroots na kuno na grugyan na digay isu nga digay adamot dagiti kasta example na makita digi elementary awan mat alangan nga ikabil mo digay nga amom nga
kabubuom lang tapos ipan mo maumot lang at kailangan dangamin iti ko di training nga usto di Foundation. tara ito gamin kat ikaskas tayo ko that is coming karaa adangay dagiti match nga rami din tayo nga mapanda iti other provinces. Tune up. Tune up. Biki tune up kasi ay. So nga di tingin tayo nga kahit mi nga explicar nga di ay kat hanmat nga kuna tayo nga may kanda iti basta nga awan ti chance na nga basta nga isu pa lang ti nakita mi nga plano pa lang itatta ta makita tayo mo kasi lang medyo limited of funds tayo pa lang isu nga dagijay man takitan tayo man ti resort na. Kan kasi na ibagay tatay nga open mo ti CLGU. Ta kasi ano mo nga makita amin. Wan. Nga masapol nga i-coordinate na latakan niya yun mabalbalin. One sir, Jesse. Kasi siguro ti tapno at least kat may explicar tayo na siya at maamuan mo dagiti parents. So nagrigat kami no mamingsan nga agre-rely tayo lang ti mabasbasa ti social media Tama ka. nga handa nga amo ti gapuna. Misleading. Yan, at least ngayon na i-clarify dito yung issue, sir. Hopefully, dagiti agpo-post man iti negativities. It would be better kanya tayo nga idamag nga nasaya at kariti authorities tap no maansiranda rather than posting anything we don't know the verified. real answer or kasi. Kan oray man na verified. correct, oo. Madilat ta. So ito oras sa 12:32 in the afternoon agsubli kami garod kalpasan iti palagip. We will read dagito comments later on mga kaibigan. Panagtutudo manen. Umadado ti lamok ken ngumatngatot kaso ti dengue diti syudad ti Tabuk. Iti dengue ket may saasakit nga aggapu iti kagat ti lamok nga addaan dengue virus. Dagiti simptomas ket maamuan iti uneg ti duwa aging ganat 7 nga aldaw kalpasan a makagat ti lamok. Dagiti simptomas ket kairamanan ti gurigor, panagsakit ti ulo, panakabannog, panagutot ti lasag ti likod ti mata, awan ganas amangan, diarrhea, skin rashes, narigat a panag-angas, panagtaringungo, ken panagdara ti gugot. Diklikan tayo ti dengue, i-practice ti 4S, search and destroy, dalusan dagiti mabalin a pagumbungan ken pagitlugan ti lamok, secure self-protection, agusar ti mosquito repellent ken moskitero no maturog, seek early consultation, mapan iti kaasitgan nga RHU no makarikna iti simptomas, can support spraying or fogging tapno maliklikan ti panag-adu ti dengue carrying mosquitoes. Daytoy a palagip ket manipod City Health Services Office ken City Public Information Office ti Tabuk. Agsubsubli tayo garod, iti daytoy nga programa tayo at Tabuk City on Air. Our time now is 12:35 in the afternoon. Ayun, ado dagiti nag-comment garod iti Tabuk City Public Information Office. Our one of the avid listeners ni Ma'am Tonet Tonya. Salamat po, Apo Mayor, sa mabilis na action. DC ilang ang sakalam o malakas. Kastamat ni Linda Kisob, thank you very much for the quick response. Mabuhay kayong lahat. And Sir Jess, pakibasa dyan duma. Ako naman ni Madam Tonya Tonya. Wow, congratulations champion. Ako na naman si Maroon naman yung text na congratulations ka na kayo amin athletes. God bless you all. And syempre kung namot ni Nasija Carnel 1C kumuno kapin pinanon ni Sir Glenn. Congratulations and good luck athletes. Nagrigat nga basaan kami. Salamat. And karang German aming nga. listeners, kan viewers, dadagiti friends tayo garo dito kay si studio, dito sangot ti Apas Integrated School. Hello, kumusta kayo dita? Kasamot da Engineer Wilbur Itay, ni Suset Doc Tolero Itay, kasamot da Engineer Patawtaw. Kasi ado ti agdingding nga taga DPWH, kanya tayo. Ayan ko na, dagaron nga batiin man da kami one time, ije programa yo. Kasamot ni Herwin Talosa, ni
Shireen De Guzman, kasama ni mother ko Gloria Dato, ang Mugawen family, magadang family, and iti dadumapay nga karubok di talaya iskan ng bukayan. Nagpapagreet lang po sila. So, sige, tuloy tayo garod nga damag, karagiti saludsod, karagiti bisita tayo, Sir Jesse? So, medyo pumapanawan tayo man basit G ko about athletes nya Sir Glenn. Kat mapantayo man dito nya ti update yun no anya digi J kasla pagsayatan nga ipay tayo kadagiti the persons with disabilities. Yes, ngayon tayo Jesse, adang mo dito division chief tayo ni Ma'am Del kat mga ibagaak na yun na tumot. Sige, sir. Iti maitid tayo nga maipa iti city government nga programs nga maitulong tayo iti PWDs tayo. Like example, iti maitid tayo nga scholarship kadagiti PWDs from elementary and high school and then college. Tatan, dapat iti assistive device. Si assistive device nga kuna tayo kat iso dagito yung wheelchair nga warwaras tayo. Dagiti crutches kat daytoy hangay nga basta-basta nga no pandag request kat adda. Urayen mi nga di ay isubmit da nga request data ije ti mabilang no manu iti ma-purchase tayo nya dayto ti gad mi nga idanong ilawag tapno maamuan damot tahan nga dagos nga nag-request da kat adda awan ti basis tayo mo no handang agarami ti request da iso nga urnungan mi Kan i-validate yung wan mabalidate di ay kan may sa every barangays kat ada visitation di office mi kadagiti members iti PWDs nya. And then adapay mo lang tina-identified tayo nga 400 nga beneficiaries tayo nga PWDs nga iso nga dagito iti may ikan itikas lang nga di assistance, financial assistance tayo. Kat di kinaaduda ada nga talaga dagiti mabalidate nga talaga nga di kasapulan, mostly dagi bedridden. Ag kasapulan ti agas ta hantimot nga maited amin no amin kat maited maikanda. And then adamot lang di maitid kada isuda nga dagiti assistance nya adu ti assistance met lang nga maitid tayo kada isuda may sapay this year adamot lang iti may offer man iti city government nga kadagiti PWDs naganak man wenno dagiti agal-alaga nga asla nga nya di del massage therapy for 4 months siguro di ay kat accredit iti mang train kada isuda. Taday tagamin kat dakkel ngay nga pagalaan pi man iti agal-alaga ijay no amunan ti agilot. Oh, mabalin mo't nga ije barangay na ket apan mo't isu na agilot. Isu ka pa niya maala na. Kasi accredit mo't ije mangisuro kada isuda. Oh, diya ti may sa nakita kami ket mahilig ag pamasahe dan nagpamasahe ket ije may sa gayam na train gayam iti PWDs tayo. Isu gayam diya nagmasahe pi man nga agagyam yaman isu nga dakkel gayam ti maitulong tayo mat nga diyan nga maitid tayo nga kasangay nga training kadagiti PWDs tayo. Karkaro ta panangkitak circuit umadadungay dagiti massage center dito Tabuk City. So ti maysa nga kasla nagpartak di panag-aduda. Wan isong continuous dito nga program iti office tayo. So ni Ma'am Del nya pa ti mainayon namot. Good afternoon. Naibagamot amin ni Sir. Di lang inayon mi ket gaputa city tayo moton ket nakita mi ngay dagi jay no kas anumot nga makita dagi talent kan da skill dagiti PWD tayo iso nga ti in kami kasi madama ti meeting dadatay kininbaga kami di last year nga ag-organize kami iti una pa lang jay volleyball players kuma iti PWD ka itry mi nga ag-solicit pa lang iti pondona yun ana ni sir mot lang tapno adamot kuan kun makikompete tayo kasi Bagyo and Benguet pa lang ti agar aramid intar Kalinga iti dayta tapno adamot ti maikasta tayo kun nakita tayo mot nga dagijay kasla kumada sir Mangliwan nga naiko iti international nga maikompete ta adu gayam na idi during the meeting iti pidaw ije Bagyo di last year naamuak nga dati taga Mangkayan nga naiyapan je Davao iti last year iti lifting jay kanu dwarfism ket nangabak nagikat it's a time mo siguro nga i-level up tayo dagila do mga programa iso nga di pa lang tin mapanunot mi ket iyangay mi no February 14 dahil lang ti mo una pa lang iko additional na Santo dagamin iti PWDs day damot isu yung mga angay ti December sa diyan nga December diyan nga mapunpunduan mot nga isu diyan mo ti time mot nga
may kandamot iti adamot dagiti may itid tayo nga regalo, adamot dagiti sponsors tayo no minsan. Sang isumot ti party damot at the time into no December. Isong mang angay mo diay. So kahit na nga sa uwan nga ti city government kat hanto mo nga baybay-anan dagito nga PWDs tayo. Especially idi tatay kat nagkanda kami iti meeting with the officers of PWD in every barangays. Isong adada amin. Agap update damot no anyamot dagiti maaramidan da. Hanamot kahit sa unpi man nga if they are PWDs kat awam mo iti maitulong dawin maramidan da ijab barangays da. Ayan, at least ngayon nakita tayo niya, dagita nga programs iti city government, considering nga iti last December, nakita tayo mat very talented, dagiti nagperform. kababayan tayo. Ayan, at dapay dagiti skills, da nga daduma, nagaling da nga agpaint ka da, nagkanta launay, kan agsala, ato iti very talented, kan skilled nga PWD. So, one of your programs garod nga ikatay ito'y senior citizen programs. May we know no adati updates dito'y no mano ti number of senior citizens na yun kan kumusta di maawat da nga pension or nya di subsidy iti government kanya da. Okay, Sir Ian. Ayan iti social pension, iti LGU still pailaang nga 2,000 bene kan 500 pa lang tayo nalami yung budget nga approved budget ijay although dati ordinance na nga nag 1,000 kumakas national pero amo tayo jay fan tatta kat nakita mi nga 500 pa lang ngam adda iti good news tatta nga law nga nakalkalpas lang iti orientation with Commissioner Remar Mansilungan idi Monday jay Grand Zion. Dito Republic Act number 11982 Expanded Centenarian Act has give benefit for the Filipino senior citizen. Agi start dito itatoy January 2025. Dagi maka-avail dagi octogenarian, dagi ag 80 ken exactly nga ag 80 tatanga tawon ingana December kun ag 85. Tapos octogenarian dyan ag 90 kun ag 95 January 1st ingana December. Kasi maikan iti 10,000 each dagitoy aside from DJ centenarian nga dati nga kastatayo iti dati nga programa nga isumuti nakuan na ket dagitoy ti good news ditoy ket maka-avail amin nga ag milestone regardless of status adda ti SSS na GSIS na milyonaryo can even the adda abroad basta Filipino citizen. Na nga divorce di pagka-Pilipino na. May data nga lintag ma'am kasi it's additional benefit kadag iti kayat na nga agbiag iti at adupay nga tawon niya. Yes. Not only the 100 kasi 100 iso ti dati meet ited dati and thank you karagi di nagaramid dito nga lintag kasi ang gandang benefit. Pero clarify ko lang man doon sa 80, 85, 90 ka 95 no nga iti tawon na nga kat 81, 82 kasi considered nga mabibigyan sila or dagito yung nabanggit nga edad mo? Ha-answer. Dagiyaya exactly lang. Exactly. Yes, sir. Kat ID last year as of December 2024, adda iti 305 nga na-i-list min, nga na-i-submit min. ID 80, adda ti 142, ti 85, 114, 90, 24, 95, 21, kun iti centenarian kat 4. Daytoy lang kat as of 2024 kasi tatan makikita min tain pa kuami in mas mi nga talaga kat in asap mi jay master list da at dangay isong ma-440 mi nga kaslangay nga umabot daytoy iti 500 tan dagiyawan paki alam na nga haan mo't laeng nga ag kunada nga handa nga ag social pension dagitoy adda mabalin na wenno anyan bigla da nga napan nagpa-master listen ije barangay dan. Oo. Kasi Regardless makaala of dato yun. Oo, regardless of DJ status. Status wenno anyaman. So nga DJ madaman nga ag submit dapat ni manay nayunan mo tun. Ket daytoy dapat mai-submit 4 to 6 months nga before nga ag ma-reach na di milestone, i-submit me DJ application with the proof nga DJ PSA birth certificate kun DJ national ID.
Ngam no awan dagiyay adda dagay secondary kasla iti driver's license kun kunana baptisimal kun nya dagay only car kanu nga naikabil iti lintag kasi naamuan ni commissioners nga iti car kay handa nga in pag ano nga iti nag-register. So nga naikabil da only car nga dagi jay awan talaga nga proof na adda iti nakitulag da iti NCIP nga kuada iti certification nga DJ ti na iya nakanda. Tapno makuada DJ. Ket madama kami tatan nagpatulong kami nagpa-meeting kami mutlaeng diayan iti dagita chapter officers tatay nagpatulong nga mang-gather DJ ay proof ken mang pa-fill up idiayan ti application ta ipasmi tatta DJ ag alati tawon ti kas gana iti June. Tapno makastaan tano mai-prepare yung payroll. Tirigat na lang gamin daytoy. Uray naka-payroll no natay nga hanapay nga na reach J80 wano 85 ang maitud. DJ Mamadangay dagi problema tayo nga kwa. Di ba dagi jay lululo kada amang tayo di kat awan ti birth certificates da. So, anya nga di mabalin tayo nga i-attach si Jetap no makita tayo nga isuda kat kastoy nga talaga tawon da. Kasi ada dagay question nga hamot nga kastat edad na dayta kung kunada no karon no katungtungan mo dagay kaaruba da nga kunada nga kakabats da kano. On sir. Naikabil ditoy dagi jay daddo mapay school records kasi nabayagan nga kuanta uri nagpalit dapat haan nga na late before March 17, 2024 hanga mabalin hanga acceptable kami DJ ay baptisimal DJ birth certificate di panganay nga anak da takitaon da no talaga nga na kuana dit awa mo siguro agasawa itian niya tanga taon kasi dito may nga basehan kun DJ no talaga nga awan pulos ta dadagiyay kas jay nga kas pangarigan nga nga nagas asawa no awan ti pagkuan ti record jay NCIP timang determine timang proof so hanga mabalin ji kwa ji karuba dalang nga mangibaga ngay sunakat kasta ti tawon na answer awan ti kuana jay NCIP latan ti kastana. Okay. At Ayun least, nakman na JC diya ta pasya ko nang mga diya hanggamin nga certifyan ya karuba na ta mas ubing mo yung certifyan na kailangan nga i-jet tribe da mabalin mo lang i-jet tribe da ket di pinaka tribe iti mabalin iti mang certify ijay or NCIP nga talaga kasi ti kailangan dita ngamin kasi dak dita during ko two valid ID na so si Jay na ibaga na diya nga mabalin diya nga kasta nga usarin da. So nga dakil nga benefits mo dito kadagiti amin nga senior tayo. Ket data ti kanayon da kami iririri ta ti rason ti duma ket agbaybayad kami mo ti buwis apay handa kami nga ikan ngay. So nga daytang rino mo na ita dayta mo ti sungbat na ta at least ket sa pasap uray regardless of their status. Masapul la ti documentation. Right. Sir. GI pay whole body picture da nga mai-picket ijay ayan ti A4. May camel jay A4 tapos sa bali lang jay 2x2 ID. Picture namot lang. Okay, sir yan. okay. So, mapantay man mat iti sa balipay nga pagtungtungan tayo, iti other youth programs, iti city government through your office, sir. Can later on, the scholarship program. Yes, in the youth program ket supportaran tayo madlata dagiti youth tayo. Quarterly ket adati meeting tayo kasi mai-register gamin amin nga youths. Pati dagiti youths it schools every schools ket adagiti youth organizations na so dito nga kanayon maisuda nga i-organize every quarter so this first quarter ket adati ka nga maangay manen nga kailangan lata gamin iti dagito youth no minsan dati training nga invited me ta ma-update da including gamin nito mo lang ti SK kasi members of the SK are youth damutlaan so no malagip yo daytoy adadagiti youth camp ma-held kasi idi last August nga dati youth camp. Dati may isang regular program tayo tapno mo isuray tamo ti pagsasabatan dangay nga agkaron iti youth camp and then ada iti games nga mararamid. Diya ita dagiti ti may sangil iliwon mo ti ubing tata. Batahan tayo mo unay naka-concentrate idiyan digit ada dagiti trainees tayo mat lang. So diya iti may sang aramidin tayo iti youth nga panang especially lo unay panang registered kada issue dati National Commission on Youth may registered amin dagito iso nga masapol nga map-update damot laan.
Iti scholarship program, sir, kumustan iti nag-close ba iti application? Nagiti kahit nga may kati scholarship? Yes, thank you Ian kasi dito may isang nagrigat nga masungsungbatan no mamingsan kasi actually ti scholars tayo kat we have a fund of 30 million. Kat dito yung kat ti hire tayo mo dito kat 3,000. But no mamingsan gamin kat ti apply gamin it scholars tayo kat ribo. For example, idi last year kat applicant tayo kat 1,074. So panunutin tayo 1,074. Iti naala tayo, iti grantee tayo, the second sem and the first sem is 933. Kada giti 100 plus pa lang nga naala kat agree da pa kada pa lang kat maisingit da. So ting kasta tayo tatan na nagado ti issues kat first come first serve ting kasta kon. Actually awan gamin iti division chief tayo diyan ti scholar kat siyak tinang akam ijayen nga tatapno mapili tayong usto nga implement tayo di ordinance talagang amok nga government employee hanti consider but no makita tayo mat nga di kababaan ada mo ti konsiderasyon na to paalaan tayo mat issue na ti BIR certification ta kasapulan na mat piman o tapos yung ordinance ngamin priority tayo dagiti PWDs nya dagiti naganak ti PWDs cancer patient dialysis patient and also dagiti solo parent and then abandon aduda. So nga during the time nga nag-conduct tayo orientation, pinatakder ko isyuda ta makita da. No nya ti kaadun dagyay. No kas ano to yung screen isyuda ng namirpak nga ura aramiden to dagita. Adalata dagiti agreklamo, adulata ti agibaga. Ti number one cases to dito ikot no naala jay may sang ubing, umay mo jay may sang inan jay kaduan jay ubing nga pan agriri nga apay kanu nga naala di jay ket hanga naala jay ubing na ket agbarkada da. So di ti kanan ko explicar nga hanto amono nya gapo nga naala. Kasi hanto amono jay parents na ket priority ada dya anti ordinance dito is explicar ko ta hamon mabaling nga gigiddanan tayo jay iso nga ting kastak ta first come first serve no anya yung muna nga nag-apply isuda ti accommodate tayo so example idi last year dagi nag-apply idi 2022 hanggang 2023 iti May isuda ti ma-accommodate ta nga December to this January digamot June aging ganay December sumot ma-accommodate tatamot nga umay nga June mamindua tayo nga hire iti may nga tawon ket deti daw-dawat ko kung mamot kadagiti da dumang applicants nga tigas kasta tayo ta maiwasan tayo rito isong inarami tayo diay nga ipila tayo tam na maiwasan niyo na nga palakasan ija scholar di kanuam amu iso kanu ti maala haan ko nga itulok dayta bakak lang ti pudno maduktalan tayo pa itatan nagado dagi naduktalan ni man nga duwa ti scholarship within the family. Digi agkabsat kakasjay. Ada digi agkabsat inikat tayo ngam hamot nga dako si katon me ta before gamin dagi jay digi nakaabil ijay nga naala nga nagpirma ijay ada ti waiver gamin nga no nagviolate da ijay anti rules na jay requirements na nga handang na kuan dagi ay ket automatic nga ikaton tayon. Tapos dagi ay duwa nga ron nga konakti grantee nga scholarship. Tagay. So nga kanayon ko advice ka na do mga haan lang LGU tabuk ta gi-issue iti scholar iti tabuk. Ado, we have the Congress, we have the PLGU, the NCIP, DOST, CHED, DepEd, nagaduda apay nga makaduktal tayo tinagado every time nga makaduktal tayo apay nga kaya mo tinaduma. Tinaduma kami ket naka-concentrate da kami iti LGU tabuk lang. So nga naman minsan, ora nya ti kastatang mikipakaasi. So minsan idiretso hanga palakasan ko na ni Mayor to pa hanga gendorse makbupiman talagang amon mo niyo ibaon na mo piman nga kayo kami kitong tano priority da automatic mo ni alam tayo ta unfair kami tida dumamat mangtedak lang mangisherak lang iti issues nga kasanya may sa nga napanda kano i-apply ya anak na ket naglaing pay kunang kano di ada in Facebook na di nga kunang nakano di nga ay syudan to ti sumaruno ket kunana mas dao kanuta di ada kanuta yawat na lang yung folder ket nag-fill up di nang amo nga dige agi-fill inyawat na nga folder isu dagi ada lackings na nga sabi to pag fill up dagi fill up dagi mo di green renew isu nga binaliwak man ti style na tan nga unang mi pa yung agparenew sakbay dagi ti mahire kasi ting kastami man tatan so this time we have dagi ti applicant ket mapanan iti this year lang ket January lang ket mapan nga 127 ti applicant tayo
Pero ti talagang ma-hire pa lang tata, isu da digi adanot nan nga nanutan idi last year. Tapno may pila tayo. Pero adamat digi cases tayo nga digi nga priorities. Sir, once nga nakapasada kita, within 4 years nga LGU One, scholar iti scholarship tayo kat from the senior high to college. Continuous data pero agree nyo da. So Ah, so kanayon subli-subli kumanon nga na lang. ibaga wen. Kanayon kumanon ibaga nga dagiti parents, han gamin nga da kayo ti apan agi-follow up kasi mostly gamin nga ma-observe me nga dagiti hang agree rin nyo. Dagi na in-endorse kun dagi parents at napnapan handa na padasan ti rigat. Kanayon mo't nga ma-orient dagitoy. Kat apay nga handa pa nga apan makarinyo. Di lang agree nyo aramidin na, di da pa nga maaramid. So nga tingkas stricto ang tayo kasi we have so many applicants. Thousands in applicants tayo. Ititayo kadagay interesado. Han nga dagi jay hanga interesado. Nung mamingsan nagrigat mong word nga mapaay ti tao nga isujek mo nakdatan nga ano san tayo lang i-explain. Siyak sagsagay sak dagitoy. So nga amok amin ti cases ta may sang in-interview. Oh, correct data mayat dagiti interesado supposed to be talaga nga isuda. Tay jay mo nga talaga makita at interesado nga tao. Correct. Kan hanggang sa malpas kasi kung mga tultuloy nga mayat di scholarship program da ma-maintain da dagiti requirements. Okay, adapay tinabat-bati nga orasay before we will read dagitoy comments. Mapantay pa ka ni Ma'am Benedicta. Ma'am, adati nag-question gamin ditoy kas ano tayo kano nga i-prepare dagiti athletes para iti karaamit no February kan dapat iti may nga damag ditoy no inya iti recognition but nga maited tayo kadagiti nga bak nga athlete iti eskwelahan da. Okay, yes sir. Actually sir Ian, adanti plano tayo nga starting dati January 20, irugi tayo yung school-based training. Dahito initiative pa lang dagi ni coaches kan dagi schools. Anyway, dagi group games mat kat take all, no? No tinangabak kumakot dahito yung eskwelaan, concentrated. Amin dagi membro di nga team is from the school. Iso nga school-based training ko na tayo. And then after that, damat lang di plano tayo kada Sir Glenn, Sir Katchay nga we will be having the intensive training. Dito lang kami pa nga nakita nga usto no will it be from February 1 inga na start iti karaamit or I don't know plano kami to nga nasayaat with the office of Sir Gatchay and my team no kasanon ti may antayo ka daytoy. But definitely kasla duwa nga levels iti training. The school-based training ako and then jay intensive training tayon to this February. Now as to yung incentives, it was mentioned a while back na there is an ordinance from the city and I think kasama din ang ating mga athletes, winning athletes sa ordinance ng city ay ng province. Because one time we went there also kat adamot lang tiin assure ni Governor idi nga cash incentive kadagaynin nangabak idi ti palaro ijay marikinan sa DJ idi. So nga digay ati kaslala ang incentives nga ma-ititod ni DepEd awan actually ti cash incentive nga ititod na lang tititad mi jay certificate of recognition during the closing program wano the awarding closing program of the event wano during the awarding in the particular event kano closing mat we make it a point nga dati medals dadagyan in winners tayo kaslakas silang TR aramidan tayo sir. At least kay kat ada iti maited ngam bam kasano ti kwap idamag ko lang no dagiti athletes syempre mas maraming training ma-excuse sila sa school nila. Yes sir, damo ti we are arranging the conduct of the alternative learning delivery. So adu matigay umanay nga learning resources tayo i-arrange tayo tulaang no kasanon to iti panaka-administer. Anyway, we have the ready materials already. Okay. Sir, basahan na lang dagiti nag-comment izay. Congratulations and good luck kung na DJ may isang nag-comment izay. Ko lang nabasa di malaga na. Kasambat ni Imag Baile Jontila watching here po, Negros Occidental. Hello po kanyayo dita. Congratulations to all. Mabuhay Tabuk City. Sir Jesse, dida duma? Tuloy na siguro nilibay da ita. The only ka ihiyan ni Apo Glenn Wansi.
malingtan da si nag no iha Di ka anak, anak the na only- putot na gayam ano. Then Ni ko namot sir. ni Ma'am Imag Bailey Juntil trabaho ko mama amin una na. And God then- bless po. Mayat day nga program yo po priority da kita PWD ta mapakitaan tayo nga we love them. God, we care for them. Kuna na siguro niya tuloy na. Okay, yan, nagaruti nag-comment. Maraming salamat kanyayo. Ayan, baka mabalin nga ibababasit. Takita tayo lang. Ayan, ni Ma'am Tonete. Wow, mayat dayta, Ma'am. Tahabang napigsada. Siguro about the Senior incentive. Inya dayto, dagay jay senior citizen. Maramanan da dayta nga reward. Dakas ano na danon tikas na nga tawid. At ayan, ni Ma'am Charlita Gonaban, I'm watching with you. Kasamot ni Ma'am Rondalyn Balungay, watching from Macau. Hello po, kadagiti overseas Filipino workers. Ganda dumapay. Yan, maraming salamat sa panunood sa amin. And before we will close garo dito nga programa tayo, may we know no dapay dagay the other relevant updates, announcements, and reminders. Irugoy tayo ka ni Ma'am Benny. Ma'am? Yes, Sir Ian. Diya ang siguro ti-announce ko nga DJ 2025 Karamit will be hosted by the province of Benguet. That will be on February 23 to 28. Before ka ni Sir Glenn, mapantay ka ni Ma'am Maridel na dapat ti kahit nang i-add, Ma'am. Kahit ko lang nga ibaga, dagiti adda iti ag milestone nga kabalayda, relative daw noon niya agdi tinulong tayo, may dadya office, tapno maibaga nga usto, kun mafilapan nga usto jay form, kun maala, maisaganan dagita requirements, tapno haan tayo nga agpipin na basol. Ma'am pakibagam di address the office yung location. Ito'y office mi, ito'y senior citizen, ito'y batog iti bides, iti pangi papananyo, senior citizen center, iti Dagupat. Kasi nag-jay legislative building, ijay anti corner, jay puti papanan nyo. Apo. And Sir Glenn, Wansi? Yes, ayan. Kahit kumot nga idanon nga dagiti amin nga scholars tayo kat madama iti renewal. Kat dito kat hanggang katapusan ko mga mag-base tayo latan anya dagiti schools nga dagamin dagiti maudi pay gamin dagiti enrollment na. So iti tayo mag-base. So mostly nga talaga kat by this first week of February siguro iti pag-enanti renewal. Nya ta gikabil tayo mo ti cut off. Tahamot nga sudatur orayon tayo laeng. So yawis ko kumaamin nga dagiti scholars tayo kat openan di office kan may sa no nyaman ti concerns you regarding iti amin nga divisions nga nasakupan mi the senior citizen PWDs kat open lata ti opisina tayo kastamot iti youth and sports kanayon kumot nga ibilbilin kan imit meeting iti staff kung amin nga client tayo kat ma-entertain latamot. So diya siguro. Okay, maraming salamat Sir Glenn Wansi, kasamot ni Ma'am Maridel Latot and ni Ma'am Benedicta Gamatero. Iti SDO Tabuk. Maraming salamat po iti panagumayo dito'y office to give some updates. Karagitang banbanag. Sir? Kan sapay ko matahan lang dito mo nang umaydan tuman pumasyar kan nag-host dito ay guest dito programa tayo. Salamat manan. Naman ti pahabol ko ba siya? Sige sir, go ahead po. May sakamin ko man ni Apo Gatchay ni LYDO to ni Gatchay Clubber nga isuta dato nga naira namot nga madamang kuang amin natay ni Manong na so condolence iti family iti Clubber especially ni Gatchay. So nga damdam ada iti vigil tayo nga LGU ijay in that 2 PM. Makipag-greet na Sir Gatchay iti pamilya. And ayan ni Ma'am Agustina Loton kasamot ni Ma'am Lehani Paklay kan aming nagbuya kan nagdingag ayan hindi namin kayo ma-greet amin. Once again, maraming salamat sa inyong lahat. Ito garod nga programa kat in the ulwan iti Office of the City Mayor, Engineer Darwin C. Estraniero, together with our City Vice Mayor, kasama tagiti aming councilors tayo, ABC President, and IPMR kan SK Federation President, and department heads iti City Local Government Unit of Tabuk, and our City Information Officer ni Ma'am Aurora Amilig. Da kami garod tinakadwayo, siyak ni Ian Jeffrey Adatu. And Jesse Magia. Abangan nyo ulit na kami iti next nga episode tayo. Twice a month po dito nga programa tayo iti Gimpong Radio. Once again, maraming salamat and naimbag nga aldaw kanya tayo amin.
Tabuk City on air. Tabuk City on air. Tabuk City on air. Know what is happening in our city. Listen and participate in city conversations. Latest updates and information about your local government units under the administration of City Mayor Darwin Estraniero. Be updated. Be informed. Listen to Tabuk City on air. Live at 92.1 Gimpong Radio every second and last Wednesday of the month, 12 noon to 1 p.m. Tabuk City on air with Mayor Darwin Estraniero and anchored by the City Public Information Office. Tabuk City on air.